Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уажәы ишәеилсыркаауеит уахатәи ҳҭыжьымҭа злашьақәгылоу анҵамҭақәа ааркьаҿны. Гагра араион ахатә биуџьет ала асоциалтә обиектқәа рыргылара иаҿуп. Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа ақыҭанхамҩатә институт аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Иури Акаба 75 шықәса ихыҵит. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Урыстәылатәи Афедерациаҿы иусуратә визит хиркәшеит. Атәыла Ахада ипресс-маҵзура изланацҳауала, Аслан Бжьаниа аиԥыларақәа жәпакы мҩаԥигеит. Убас Урыстәыла Ахада иадминистрациаҿы имҩаԥысит уи анапхгаҩы Антон Войнои ихаҭыԥуаҩ Дмитри Козаки Аслан Бжьаниеи реицәажәара. Ирзааҭгылеит ҩганктәи аусеицура актуалра злоу азҵаарақәа, ахәҭакахьала асоциал-економикатә ҿиара аус кны. Москва убасгьы имҩаԥысит Аслан Бжьаниеи Рашид Нургалиеви реиԥылара. Аԥсны Ахадеи Урыстәыла ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ актәи ихаҭыԥуаҩы ирылацәажәеит Урыстәылеи Аԥсни ашәарҭадареи аекономикеи русхкаҿы русеицура ҳаԥхьаҟа арҭбаара азҵаарақәа. Ҷыдала азҿлымҳара рыҭан еицырзеиԥшу апроектқәа рынагӡара. Аслан Бжьаниа иусуратә визит аҳәаақәа ирҭагӡаны убасгьы Урыстәыла адәныҟатәи аусқәа рминистрра аҟны адышшыларатә шәҟәаҿы анҵамҭа ҟаиҵеит Крокус иҟалаз атеракт инамаданы. Аслан Бжьаниа аилацәажәара мҩаԥигеит атәыла ахада иусбарҭа анапхгара алархәны. Ирзааҭгылеит аҩныҟатәи, адәныҟатәи аполитикеи, асоциал-економикатә ҿиареи, ашәарҭадара алыршареи, атәыла аԥсҭазаареи егьырҭ аусхкқәеи рызҵаарақәа рынагӡашьа. Убасгьы ирылацәажәеит араионқәа рсоциал-економикатә ҿиареи ҳазҭоу ашықәс аҩбатәи аквартал аан аусурақәа ихадоу рхырхарҭақәеи. Аиԥылара ахыркәшамҭаз Аслан Бжьаниа актуалра змоу асоциалтә зҵаарақәа рыӡбаразы анапынҵақәа жәпакы риҭеит. Аԥсны аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, аенергетикеи атранспорти рминистр Џьансыхә Нанба аинформациатә маҵзура «Аԥсныпресс» иеиҭаз аинтервиу аҟны ахҳәаа азыҟаиҵеит хәажәкыра 27 рзы Гәылрыԥшь араион Бабышьра ақыҭаҿы инхоз рԥылара шымҩаԥысыз азы. Иара иажәақәа рыла, уи еиҿкаан аиҳабыра раԥшьгарала. Хықәкысгьы иаман аҳаиртә баӷәаза аиҭашьақәыргылара шымҩаԥысуа анхацәа реилыркаара. Џьансыхә Нанба иҳәеит, Ахсаала аҟны анхацәа ишдырбаз аҳаиртә баӷәаза аиҭашьақәыргылара аҩбатәи аетап аан аладатәи ахәҭа шырҭбаахо атәы. Убри аан иҳәеит, асасааирҭақәеи апартаментқәеи аӡәгьы ишимыргыло амшын ахықә аҟны. Ателеграм-каналқәа ауаа хдырҵәоит ҳәа иркьыԥхьуа дезинформациоуп, иҳәеит Нанба. Аминистр убасгьы иазгәеиҭеит, Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба напхгара зиҭо акоординациатә штаб ишаларҵо фҩык рҟынӡа аҭыԥантәи анхацәа, аҳаиртә баӷәаза азааигәара инхо ауааԥсыра ринтересқәа рыхьчаразы. Аҳаиртә баӷәаза аиҭашьақәыргылара актәи аетап аныхдыркәшалак сынтәа иазгәаҭоуп аеропорт аусура аларгара. Зыԥсҭазаара иалҵыз аԥсуа ҵарауаҩ, академик, Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа актәи апрезидент Шоҭа Ҟасҭеи-иԥа Арсҭаа хәажәкырамза 28 рзы Аҟәа ақалақь арҵаҩы иҩнаҟынтәи аҵыхәтәантәи имҩахь Оҭҳараҟа днаскьаргеит. Иара игәалашәара аҿаԥхьа ихырхәеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа, аминистрцәа, Жәлар Реизара адепутатцәа, аҵарауаа, аинтеллигенциа рхаҭарнакцәа, астудентцәа. Алахьеиқәҵаратә митинг аҟны ицәажәоз иазгәарҭон Шоҭа Арсҭаа аԥсуа бызшәа аҭҵаараҿы иџьабаа акыр ишырацәаз. Аҵарауаҩ ду иԥсҭазаара иалҵра ҳтәыла аҭҵаарадырразы ицәыӡ дууп. Ажәлар раҳаҭыр шьҭызхуа иоуп адунеи ахьгьы иӡырызго. Зыҩныҵҟатә дунеи беиоу, доуҳала иӷәӷәоу, зҩызара разҟу, аус зыцура агәадуроу, насыԥны ҳазшаз иуԥигалаз иоуп ҳәа ирыԥхьаӡо ауаа лашақәа аԥсҭазаараҿы ирацәаҩым. Шоҭа Ҟасҭеи-иԥа ус дыҟан, иуаҩра, изанааҭ бзиа ишибоз, иӷәӷәара еиҭаҳәашьак рымам. Шьыжьнаҵы, аҵарауаҩ ду наӡаӡа абзиараз ҳәа иарҳәарц, арахь иааиуан хыԥхьаӡара рацәала ауааԥсыра. Аԥсуа жәлари аҭҵаарадырреи аҵарадырреи ацәыӡ роуит. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа актәи апрезидент, ишьхацамҩаҿы иҟан имаҷымкәа зҿысра мариамыз ахра ҿҟьарсҭақәеи абахәаԥшьқәеи. Аха урҭ дызлариааишаз амчи агәаӷьреи ирҭеит, иларааӡеит иабшьҭра. Шоҭа Арсҭаа, иаб Ҟасҭеи жәлар рашәаҳәараҿы, ражәабжьҳәараҿы, аԥхьарцеи аҿарпыни арҳәараҿы ицназгоз дмаҷын. Иара урҭ ԥсабарала ишьҭикааит, аҭҵаареи арҵареи аҵарауаҩ изы усурамызт, уи иԥсҭазааран. Арҵаҩ ду, Анцәа илеиҵаз аӷыбаҩ ҷыда иабзоураны еиҵаиааӡахьаз маҷҩымызт, урҭ дыруаӡәкын Зураб Џьапуа. Насыԥс исоуит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы хәышықәса иааиԥмырҟьаӡакәа ирелекциақәа рзыӡырҩра. Уи аахыс акырџьара алекциақәа срылахәхахьеит. Аха уи илекциақәа здызкылаша даҽакы сыздырам сара хаҭала. Усҟак имариам аԥсуа грамматика Шоҭа Ҟасҭеи-иԥа иҿынтә иаб иԥхьарца иаҿыҩуашәа иуаҳауан, игәнукылон. Иара изнагашьа иаҵоу амаӡақәа рахьтә ихадараны избоит ҟазшьак. Уи иҿуҵааз адыррақәа ԥхьаҟа хашҭшьа умаӡам. Шоҭа Арсҭаа иусура аҽарҿыцит, акыр еихаҳахеит Владислав Арӡынба аԥсуа ҳәынҭқарра аргылараҿы аԥсшәа аҭыԥ аликаауа даналага. Аҵарауаҩ инапы иҵихит ҳтәыла Аконституциа аԥсшәахь аиҭагара, аԥсышәала амзақәа рыхьӡқәа, Аԥсны аҭыԥхьыӡқәа ахсаала ашьҭыбжьқәа ииашан рыҩра уҳәа аԥсуа ҳәынҭқарра, аԥсуа хаҿсахьа азҭаша, аԥсышәала изырцәажәаша акырӡа егьырҭ аусқәа. Шоҭа Ҟасҭеи-иԥа аԥсшәа дапатриот дуун, иԥсадгьыл ихаҿы изаагомызт ԥсышәада. Абызшәа ананыӡаа, амилаҭгьы аныӡаауеит, аԥсшәа аԥеиԥш, абаақәа, аԥсшәа, аԥсшәа шиҳәац иҳәон ԥсраҽнынӡа. Шоҭа Ҟасҭеи-иԥа инапы злакыз аусхкқәа зегьы рҿы Аԥсны ахьӡ ҭызгаз фырхаҵоуп. Аҵарауаҩ иҭҵаарадырратә ҭӡаҟны икыдиҵеит хыԥхьаӡара рацәала афонетика, аморфологиа, асинтаксис уҳәа ирызкны ашәҟәқәа, арҵагақәа, апрограммақәа, амҩақәҵагақәа. Академиа раԥхьатәи апрезидент иҩызцәагьы иаргьы иҟарҵаз ашьаҿа хадақәа, хымԥада, аиҿкааратә, ашьақәыргыларатә ҟазшьа рыман. Насгьы Шоҭа Арсҭаа идоуҳа, идыррақәа, иԥышәа зегьы аԥсуа ҳәынҭқарраҿы иреиҳаӡоу ахадараҭаратә ҭҵаарадырратә еилазаара Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иадиҵеит, иамеидеит. Шоҭа Арсҭаа иҭҵаарадырратә усқәа инарымаданы аамҭак азы аус иуан Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы. Адунеи аҿы иналукааша абызшәадырҩцәа ҳәа Москва иҭыҵуа аенциклопедиатә џьараҿы дарбоуп аԥсуа бызшәадырҩ Шоҭа Ҟасҭеи-иԥа Арсҭаа. Арсҭаа аҭаацәа бзиа иҵаиааӡеит. Уи ԥшьҩык ахшара драбуп, хҩык аԥҳацәеи аԥеи. Рызегьы иреиҳаӡоу аҵараиурҭақәа ирылгеит, рызегьы аразҟы рымоуп, урҭ рхылҵ хазынақәоуп, имаҳәцәагьы даара иуаа хазынақәоуп. Аԥснытәи академиа раԥхьаӡа акәны иаԥнаҵаз ахьтәы медал Шоҭа Ҟасҭеи-иԥа ианашьан. Уи аҵарауаҩ изы аҵыхәтәантәи ҳамҭахеит. Сара анцәа сызлеиҳәо убриоуп, абысҟак ҳаԥсуа жәлар иаҳзааргаз, аҵыхәтәантәи еиҭасҳәоит, ҳаҷкәынцәа шаҟа шьала ҳаԥсны ркәабаз, иахьатәи ҳаамҭа, ҳбызшәеи ҳкультуреи, абри зқьышықәсала иааиуа аҳәынҭқарра абара, атрадициа, абри зегьы наҳампыҵԥшшаны ианца, ҳара ҳхаан Аԥсны иқәыз ахьымӡӷ дуӡӡа ҳгеит, ҳҭоурых ҳцәыӡит, ҳажәлар ҳцәыӡит, ҳтәыла ҳцәыӡит, ҳҳәынҭқаррагьы ҳцәыӡуп иаанаго. Убри еиԥш иҟоу Анцәа иҳаимырбааит, ус акәымкәа, ҳажәларгьы шьҭыхны, ҳҳәынҭқаррагьы шьҭыхны, ҳдоуҳатә культура адунеи зегьы ишџьаршьо еиԥш, уара арҭ аҳәынҭқарра аибашьраҟны уаҩ дырмыхәеит, аха аҳәынҭқарра аргылараҟынгьы уаҩ дрыхәозаарым, изакәытә уаауи ҳәа, адунеи анаӡара иҟоу ауааны иџьашьаны абри ааны шәҟәыла иҭырҵаауа, убас ақәҿиарақәа ҳажәлар ироуратәы, аиҳабыра ироуратәы, зегьы шәоуратәы, ҳнаука иоуратәы Анцәа иҟаиҵааит, Анцәа ду сиҳәо. Аҵарауаҩ Шоҭа Арсҭаа илагала акыр ирацәан аԥсуа бызшәа аҭҵаареи аҿар реиҵааӡареи рус аҟны. Аԥсуа ҵарауаа раԥхьагылаҩ иааӡамҭацәа рнапы дықәыргыланы днаскьаргеит. Даараӡа иуадаҩуп урҵаҩы, хараԥшҩы, аԥсуа жәлар зегьы рбызшәеи ркультуреи рҟазареи жәытәла-ҿатәла иааргоз, урҭ ачаԥарҭа аҩнаҭа иины иара назыгӡоз, рҵаҩны данухагыла, иуеиҳәоз, узқәиҵоз амҩа ула иабаны, иара иажәақәа иахьа ианузымхо, идунеи иԥсахны ахцәажәара ануқәшәо иқәнаго ажәаҳәара. Шоҭа Ҟасҭеи-иԥа шәарыцараз, нхаҩыз, шәаҳәараз, кәашараз иахьакәзаалакгьы иақәнагоз аҟазшьеи ажәеи аҳәашьа здыруаз. Нхыҵи-аахыҵи зегьы рҟны уи цҳаны зажәа бжьазҵоз. Иашамзар ҟалап, Арсҭаа аиҳаб ду дшәыгхеит ҳәа рыдышшылара аԥсуаа зегьы дҳагхеит. Дҳагхеит ауаҩы. Академик Шоҭа Арсҭаа иԥсҭазаара иалҵра гәалсрыла ирыдыркылеит Аԥсны еиԥш уи анҭыҵгьы. Аҵарауаҩ анышә дамардоит хәажәкырамза 29 рзы, Гәдоуҭа араион Оҭҳара ақыҭан. Аԥсны иаԥсаз ажәлар ирыԥхьагылаз ҳа даҳԥхьаӡон. Абас иаалырҟьаны, макьана ҳаиқәгәыӷуан, адунеи иԥсахит. Аха иара аҵыхәтәан иҿы иарҳәеит, шьҭа адунеи сыԥсахыргьы, иҳәеит, программа исымаз, сгәы иҭаз сахьӡеит ҳәа абри ажәа иҳәеит. Иҟалозар, сара убас сҳәоит, Шоҭа иааԥсарақәа абра шәалацәажәеит иӷәӷәаны, иахьа академикс иҳамоу шәоума, аҵарадырра знапы алаку, аҟазара знапы алаку, шәызынтәыкгьы ишәзеиӷьасшьар сҭахуп, иара иаҟара анышәҵо, еиҳа анышәҵо, иара игәы иҭаз захьӡаз еиԥш шәаргьы шәгәы иҭоу Анцәа шәахьигӡаат. Илшоз ҟаиҵеит. Анцәа ииҭаз иԥсҭазаара зегьы иԥсадгьыл азикт, убри ала ҳгәы издуу. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Гагра араион ахатә биуџьет ала асоциалтә обиектқәа рыргылара иаҿуп. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы абазгаара мҩаду аҿы ахәыҷбаҳча. Иара иаднакылоит 100-ҩык инарзынаԥшуа ахәыҷқәа. Мызқәак рыла араҟа аусурақәа хыркәшахоит, иара убасгьы Гагра ақалақь аҿы аиҭашьақәыргылара иаҿуп амшын иаӡәӡәаз аԥшаҳәагьы. Ҳҭыхратә гәыԥ арҭ аҭыԥқәа ирҭааит, шәахәаԥш иаздырхиаз анҵамҭа. Гагра араион аҿы иҟоуп ф-хәыҷбаҳчак, урҭ рахьтә ҩба ақалақь аҿы аус руеит, аха даҽа хәыҷбаҳчак аргыларазы азҵаара ҵарны иқәгылан, убри азы араион анапхгара ирыӡбеит абазгаа рымҩаду аҟны ҳаԥсуа хәыҷбаҳча ҿыц аргылара. Иахьазы араҟа аусурақәа раӷьырак мҩаԥгоуп, иаагоуп аҩны маҭәа ахәҭакгьы. Ишыжәбо ала, аусурақәа цоит ашҭа ахәыҷқәа рыхәмарырҭа ҭыԥқәа аиҿкааразы. Ишыжәбаз еиԥш, иаагоуп аҩны маҭәа, уи аидкылара аус знапы аркуп. Аиҳаратә усқәа, ашьыхра, аиҿкааратә усқәа хыркәшоуп. Гагра араион аҵара ҟәша ахь инагоуп арзаҳалқәа 70 рҿынӡа ахәыҷқәа ари ахәыҷбаҳча иаднакыло рхыԥхьаӡара. Иара убас иҳадаҳкылоит арзаҳалқәа аусзуҩцәа рзын, ари ааӡаҩцәа, ааӡаҩ лыцхырааҩ, ахәыҟаҵаҩ, иара убас ахәыҷбаҳча аусура аиҿкаара азын иаҭаху ауаа рыдкылара азыҳәан арзаҳалқәа ҳадаҳкылоит. Ари ахәыҷбаҳчаҿы ахәыҟаҵарҭа азал дуи ҿыц иацҵаны иргылан, анаҩс ԥшь-гәыԥкны ахәыҷқәа анеихыршалак, дара рааӡаразы иаԥҵахоит алшара бзиа. Гагра араион ахада ихаҭыԥуаҩ Хана Гәынԥҳа илҳәоит, аҭаацәа рҟынтәи ҳарзаҳалқәа рыдкылара ишалагахьоу. Ахәыҷбаҳчақәа рахь аҭыԥқәа зымхара азҵаара Гагра ақалақь аҟны иқәгылоижьҭеи даара акыр ҵуеит. Убри азын ауп араион ахадара аӡбара зрыдыркылаз ахәыҷбаҳча ҿыц аргылара. Иахьа ҳахьыҟоу аҭыԥ аҟны асовет аамҭазын, аиашаз, ара иҟан ахәыҷбаҳча аа-гәыԥк рыла ишьақәгылаз. Аха аибашьра ашьҭахьтәи аамҭазы аҳәынҭқарра иахьчеит ари ахәыҷбаҳча азхәҭак. Убри аҟнытәи иахьатәи аамҭазы ҳара иҳамоуп алшара ԥшь-гәыԥк рыла еиҿкаахо ахәыҷбаҳча аартра. Хыԥхьаӡарала иара иаҵанакуеит 100-ҩык рҿынӡа ахәыҷқәа. Ҳара ҳгәы иҭоуп ари аԥсуа хәыҷбаҳчаны аартра. Ԥарала иаҳгозар, араион абиуџьет аҿынтәи иазоужьын 58 миллион ари ахәыҷбаҳча аиҭашьақәыргыларазы. Иазгәасҭар сҭахуп, ари ахәыҷбаҳча аиҭашьақәыргылара мацара азҵаара ықәгылаӡамызт, араҟа иаҭахын ахәыҷқәа рықәгыларақәа ахьеиҿкаахо акттә зали, иара убас ахәыҷқәа ркрыфара ахьеиҿкаахо азали аргылара. Убри аҟнытәи аиҭашьақәыргыларатә усқәа рыдагьы аргыларатә усқәагьы азԥхьагәаҭан ари ахәыҷбаҳча аартразы. Аргылаҩцәа ирҳәоит, иахәҭоу аргыларатә маҭәахәқәа рыла ишеиқәыршәо, ирзаԥҵәоу аамҭа рыҽшҭарыгӡо атәы. Аусурақәа ҳрылагеит 23-тәи ашықәс маи мзазы. Ауадаҩрақәа уамак ҳамаӡамызт, инахәҭаз аԥарагьы ҳаҭан, аматериалқәагьы инахәҭаз иаахәан. Иахьатәи аамҭазы аусурақәа ахыркәшарахь инаҳгоит, иаҳзаанхаз маҷӡак ауп. Сгәы иаанагоит, иаҳзалху аамҭа азыҳәан ҳусурақәа ҳрылгап ҳәа. Иҳаҩсыз ашықәс абҵарамзазы иҟаз амшцәгьа иахҟьаны Гагра араион аԥхасҭа ду аиоуит. Амшын иҿнаӡәӡәааит аԥшаҳәа. Иахьа уи аиҭашьақәыргыларазы аусурақәа мҽхакы ҭбаала ирҿуп. Ара иҟалоит аԥсшьаратә ҭыԥқәа, атәарҭақәа, алашырбагақәа. Иара убасгьы аԥсабаратә хаҳә, гранит ҳәа изышьҭоу, Ҭырқәтәылантәи иааргоит. Убри алоуп амшын ахықә зладырԥшӡогьы. Аԥхасҭа зауз аԥшаҳәа 1800 метра рҿынӡа инаӡоит. Иахьатәи аамҭазы ишьақәырӷәӷәоу апроект анагӡаразы араион абиуџьет аҿынтәи иазоужьуп 75 миллион рҿынӡа аԥара. 49 миллион аԥсабаратә хаҳә, агранит ҳәа изышьҭоу, Ҭырқәтәыла азауад аҟынтәи аагара ҳазыԥшуп. Гагра ақалақь аҟны аусурақәа ҩнапыкла иаҿуп. Анапхгара хықәкыс ирымоуп дара рыхәҭак аԥхынра ааиаанӡа ахыркәшара. Фатима Гергиаԥҳа, Сергеи Қаџьаиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иури Акаба 75 шықәса ихыҵит. Иара уажәы Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа ақыҭанхамҩатә институт аиҳабы анаука ахырхарҭала ихаҭыԥуаҩыс дыҟоуп. Аамҭақәак рзы ақыҭанхамҩа аминистрси аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩси аус иухьан. Аҵарауаҩ дызнысхьоу амҩеи игәҭакқәеи Алика Ҭраԥшьԥҳа ланҵамҭаҿы. Аиубилиар Иури Акаба абжьааԥнеиԥш ирымш аҽынгьы иусураҟны дыҟоуп. Иахьа иара Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа ақыҭанхамҩатә институт анаука ахырхарҭала аиҳабы ихаҭыԥуаҩ иоуп. Аҵарауаҩ 75 шықәса ихыҵит. Аусура игәы ацԥыҳәоит, игәалаҟазаара бзианы есыҽны арахь даауеит. Иури Акаба иажәақәа рыла уи иԥсҭазаараҟны ихадоу аҭыԥ ааннакылоит. Иахьа еиҳарак аус ахьызуа, иаҳа-иаҳа амш ҳнаскьацыԥхьаӡа аинтерес аҵоуп анаука арҿиара, анаука аиҿкаара, аҭыԥ ақәҵара, амҩа ақәҵара, нас аҿар рааӡара аҟны даараӡа иӷәӷәаны аџьабаа ҳбахьеит. Ари ҳаинститут аҿы 12-ҩык инареиҳаны акандидатцәа ҭнажьхьеит. Абри аибашьра еилгеижьҭеи иахьа уажәы рыбжьара убри инареиҳаны. Иури Григори-иԥа Акаба диит Ҷлоу ақыҭан. Ашкол даналга ашьҭахь дҭалоит Қырҭтәылатәи асубтропикатә нхамҩа аинститут. Уи қәҿиарала далгоит агроном-асубтропик изанааҭала. 1972 шықәсазы Иури Акаба иқыҭа Ҷлоу аграртә аҟәша аиҳабыс аусура далагоит. Шықәсқәак рышьҭахь ақыҭа аколхоз агрономс дыҟан. 1974–1977 шықәсқәа инадыркны Аҟәатәи аҳәынҭқарратә ақыҭанхамҩатә питомник аграртә аҟәша напхгаҩыс аус иуан. Уи анаҩс 1977–1995 шықәсқәа рзы учхоз ҳәа иахьашьҭаз Ешыра еиуеиԥшым амаҵурақәа рҟны аҭыԥ ааникылон, аграҟәша анапхгаҩыс, агроном хадас, аиҳабыс. Уа иҳаман ацитрусқәа шәырқәа рацәаны иааҳрыхуан, 2300 тонна рҟынӡа алаҳҵон аҳәынҭқаррахь, аҿар рааӡара ҳаҿын убраҟагьы, асовет пространство иаҵанакуаз университетк рҟынтәи аҿар ақыҭанхамҩа иадҳәалаз изҵоз зегьы, аҵара зҵоз рҟны иааны абраҟа аԥышәара ихысуан. Ҳа ҳаинститут аҟны. 1989 шықәса рзы ақырҭқәа аԥынгылақәа рацәаны иширҭозгьы, Иури Акаба ақыҭанхамҩатә наукақәа ркандидат ҳәа аҭҵаарадырратә ҩаӡара аиуразы адиссертациа ихьчеит. Аԥсуа ҷкәын ақыҭа иааӡаз ауаҩы, иахьа уанахәаԥшлак дызҭысыз амҩа, иеиҿикаахьоу аҳәынҭқарра инапы ианиҵахьоу, шаҟа иҵаулан инеигӡахьоу, абри зегьы унахәаԥшлак, уамашәа убаратәы иоуп. Аибашьра ианалагараз егьи акәымкәа, абри аҷкәын, абри Грузинский институт субтропического хозяйства аҟны абра защита кандидатски ҟаиҵеит. Убри сара уамашәа избоит зны-зынла, аха убриаҟара иҵауланы, иҭҵааны ианрыдигала, мап рзымҳәеит. Ирҳәар рҭахын, аха иамуит, мап рзымҳәеит, мап аҳәашьа рмоут, избан акәзар, убри аҩыза афакт иҭаиргылт. Еиуеиԥшым аамҭақәа рзы Иури Григори-иԥа Акаба ҩынтә Аԥсны ақыҭанхамҩа министрс далхын. Иара идыруеит ақыҭанхамҩа апроблемақәа. Иури Григори-иԥа министрс даныҟаз ашықәсқәа рзы иалыршахеит араионқәа зегьы рҟны амашьына-технологиа станциақәа раартра. Урҭ иахьагьы аус руеит. Акыр шықәса ақыҭанхамҩа аус знапы алаку Иури Акаба иажәақәа рыла, ҳтәылаҟны ақыҭанхамҩа ашьҭыхразы иаҭахуп уи адгылара, иаԥҵатәуп акыраамҭатәи апрограммақәа. Анхацәа рыдгылара аҭахуп. Анхацәа идурбароуп. Уи ақыҭанхамҩа министр дара ирыгхоит ҳәа са исҳәом, иаҭахуп иара абри долгосрочный акыр инаҳаракны, инарҭбааны апрограмма ду ҟаҵатәуп. Шықәсык ала акәымкәан, шықәсы рацәарала иаҵанакуа. Убри иаҭахуп инвестициатә ԥара, иахәаԥштәуп, Аԥсны иалшоӡом макьана. Аԥсны иахьа ақыҭанхамҩа министр иарҭо 100 миллионк ақыҭанхамҩа ашьҭыхра азыҳәан даара имаҷуп. Уи хәыҷык, урҭ рзыҳәан аинвестициатә ԥара алаҵатәуп. Уи аинвестициа ԥара иалоуҵо ахы ҭнагозароуп, ахы ҿнахратә еиԥш иҟаҵатәуп, убыс ианыҟалак аамҭазыҳәаноуп анхацәагьы аинтерес кны анхара ианалаго. Нас уи аалыҵгьы аус адуларҭа аҭыԥқәа рҟны иҟаҵатәуп. Уа аусутә ӷәӷәаны, аусутәқәа рацәаны иҟоуп, аха зегьы зхароу, зегьы ззырцәгьоу аус, аҭагылазаашьа зыбзиамхо, абри зегьы аекономика иазкуп, аекономика иадҳәалоуп, аҟәрышь ӷәӷәаны иалаҵатәуп. Ҳара ианеиҭаҳҳауаз 1400 гектар еиуеиԥшым аҵиаақәа еиҭаҳаны, аҵәа инаркны, аҳа инаркны, ахәырма инаркны, араса инаркны, 460 гектар араса еиҭаҳҳаит хышықәса рыҩныҵҟа Аԥсынтәыла ахьынӡанаӡааӡаз. Аҵәа 110 гектар иреиӷьу атехнологиала иааӡаны ихьчаны абраҟа аҽаҩра роуртә еиԥш убыс еиҿкааны иҟаҵан. Нас ари аполитика акы ыҟоуп, аполитика аҽаԥсахцыԥхьаӡа иаргьы иаԥырхагахеит убри. Урыстәыла хәыҷык аԥара азоурмыжьит, ари зегьы инвестициа ԥараланы ишыҟаҵаз ианазоурмыжь, иаргьы ихабгало иалагеит. Аамҭак азы Иури Акаба Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩс дыҟан, ахәаахәҭра-ааглыхратә палата аиҳабы ихаҭыԥуаҩс, анаҩсгьы анапхгарагьы азиуан. Акыр шықәса аус ицзухьоу иколлегацәа, иҩызцәа иазгәарҭоит, иарбан маҵзуразаалакгьы аус ахьиуа, иара еснагь инапы злаку ҭакԥхықәрала дшазнеиуа. Аусура аминистерстваҿы даҟәыҵт ҳәа саҳаит сара аусура иансаҳа, иаразнак адырра исҭеит. Уара, ажьа ахьыҵҟьаз иаанагоит ҳәа абри аҵарахь иудыруа ашҟа шьҭа ачиновник аҟны иулшоз ҟауҵеит. Угьежьы абрахь, иқәҳаргылап убри аҩыза азҵаара, ҳалагап аҿар рааӡара. Иаргьы мап мҳәакәа, абар шьҭа 11-12 шықәса ҵуеит аус ицауижьҭеи. Аиаша шәасҳәап, имариам аус ицура. Абри хәыҷык имаҷны издыруа, иаҳа аусура ицура мариоуп, ана иуҳәо есымша дақәшаҳаҭхоит. Ари иуҳәо иашамзар, ма шәеидыԥсылароуп, ма иареи уареи еицыжәӡбароуп. Аха уи адырроуп иҟазҵо, адырра имамзар уи ус ауаҩы иуеиҳәаӡом. Убри аҟнытә сгәы иаанагоит саргьы разҟыс исыман ҳахьеицу, астудентра аахыс ҳаибадыруеит, агәабзиара раԥхьа иргыланы анцәа ииҭа. Ҭаацәала уахәаԥшуазар, ҭаацәала, ухы идуныҳәаларатәы дауп. Ирзеиӷьасшьоит иҵегь ақәҿиарақәа, ихра рбаратәа, абзиара рбаратәа, дара рыхра ибаратәа, иааԥсара мыӡратәы анцәа дҟаиҵа. Иури Акаба ааԥсарак ҟамҵакәа, анаука згәы азыбылуа аҿар рааӡара инапы алакуп. Иколлегацәеи иареи имаҷымкәа акаталогқәа ҭрыжьхьеит Аԥсны иҟоу аҵиаақәа рыхьчара иазку еиуеиԥшым ақыҭанхамҩа иадҳәалоу арҵагатә шәҟәқәа. Аҵарауаҩ иаԥхьаҟатәи ипланқәа рацәоуп. Сынтәа ақыҭанхамҩатә институт 30 шықәса ахыҵуеит, убри инамаданы иҭыжьхоит акаталог ду, ианыло астатиақәа аиқәыршәара даҿуп. Уи анаҩсгьы имҩаԥгахоит аконференциа, уигьы аҽазыҟаҵарақәа инапы алакуп. Анаука иҭҵаатәу иахьа ирацәоуп. Иҭҵаау маҷӡам, аха иҟаҵатәу иаҳа-иаҳа ишацло сыла иабоит. Убырҭ зегьы аинтерес адгаланы, атемақәа ырмазеины, аҿар адҳәаланы, аҭҵаара мҩақәҵара аума аҵанакуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Иахьа ҳаинститут убри аганахьала даара иреиӷьу ҭыԥ аннакылоит ҳәа сгәы иаанагоит. Аиубилиар Иури Акба насыԥ змоу уаҩуп ҳәа уҳәар улшоит. Иара ҩыџьа ахшара драбуп, ирызҳауеит фҩык имаҭацәа. Ҳредакциа ахьӡала аҵарауаҩ ирымш идаҳныҳәалоит, изеиӷьаҳшьоит агәабзиара, ақәҿиарақәа, аԥсуа ишықәс нҵыра ду. Алика Ҭарԥшьԥҳа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иусԥҟала, шықәсы рацәала лҵшәа бзиала ақыҭанхамҩа арҿиареи акадрқәа реиҵааӡареи рус аҟны иџьабаа азы Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа ақыҭанхамҩа аинститут аиҳабы анауказы ихаҭыԥуаҩ, ақыҭанхамҩатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат Иури Григори-иԥа Акаба ианашьоуп Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистрра анапхгареи аколлективи Иури Акаба имшира идырныҳәалоит, изеиӷьаршьоит агәабзиара, ақәҿиарақәа. Амилициа аусзуҩцәа Афон Ҿыц ақалақь аҟны инхо идырбалеит анаркотикатә маҭәашьарқәа. Шәахәаԥш Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура анҵамҭа. Закәан шьаҭада арҩашьыгатә маҭәашьар ҵәахны иман. Афон Ҿыц ақалақь аҟны инхо 2002 шықәса рзы ииз Иаланчиди Павел Васили-иԥа. Атәылауаҩ даанкылан имҩаԥгаз аоператив-профилактикатә усмҩаԥгатәқәа раан амилициа аԥыԥшратә ҭыԥ Мысра аҟны. Иаанкылаз иеимдараан ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа ирыԥшааит арҩашьыгатә маҭәашьар мефедрон згәылаз аилаҳәара. Атәылауаҩ Иаланчиди иганахьала ацәгьоура аилазаашьа азгәаҭаны, ареспублика ашьаустә закәанеидкыла аҩбатәи ахәҭа 213-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацыркуп. Иара аусҭҵаара аамҭазы аҭыԥ ахымҵразы напаҵаҩрала доужьуп. Аусеилыргара мҩаԥнагоит Гәдоуҭа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара агәыԥ. Шьамтәылатәи Арабтә Республикаҿы иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәаҩ Мухаммед Али атәыла абанк хада аиҳабы Мухаммад Ессам Хазмехи аиԥылара рыман. Иалацәажәеит ҩ-ҳәынҭқаррак рыбжьара абанкқәа русеицура аҵак ду шамоу. Ирзааҭгылеит ахәаахәҭра, аекономикатә зҵаарақәа, убасгьы Аԥсни Шьамтәылеи рбанкқәа русуцәа ԥышәеимдаразы реиҭанеиааира аиҿкаара аҭахны ишыҟоу. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура. Уажәы ишәҳардыруеит амш зеиԥшрахо. Ахәашаҽны хәажәкырамза 29 рзы Аԥсны амш бзиахоит, ҽынла 15-20, уахынла 6-11 градус ашоура ыҟоуп, амшын ҵыхәандара 11 градус. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» хыркәшоуп, ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.